Asile kan caan kan run thawk mai ding ih, hmaisabik ah kan crusade ni thum le zan thum tiang lam in hruaitu kan Pathian si ruangah hmaisabik ah hmin thangṭhat ko seh. Pathian thangṭhatnak hla kan nei hlan te ah thlacamnak tawite in ka run nei ta ding. Bawipa Pathian, kan lungawi, lam in hruai in kilveng ih kan nunnak zianghman si lomi tuizan caan ah nangmah lo thangṭhat thei le sal dingin kan nunnak lam in hruai ih tuah nangmah lo thangṭhatnak kan thawk ding, nangmah lam hruai hram aw. Kan nunnak, kan caan, kan tikcu na kut sungah hlan in in rundamtu Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Sile Pathian thangṭhatnak kan nei ding ih Zaangfahnak Lawng timi kha Pathian thangṭhatnak nei tlang ding. Duhdawttu cung Pathian a ṭha e, mi hmuahhmuah hrang khalah a ṭha e. In cawmtu, in hruaitu, ziangkim hi amai ta, amai hrang, amai ruangah zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak. Kan nung kan cangvai thei hi a zaangfahnak. Nitin in in cawm, a ra ṭheu a caan te ah phan ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Tlunzuang le ramsa pawl cawm ṭheutu, tuu maw caw Pathian in in umpi. Kan nun ih ṭulsammi tinkim hin kan dong e, kan cen e, a zaangfahnak. Zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak. Kan nung kan cangvai thei hi a zaangfahnak. Nitin in in cawm, a ra ṭheu a caan te ah phan ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Thinphang le mangbang in um hlah uh, ni le thla dingter thei Pathian kan nei. Amai kut le thusuak lawng zoh in na ngam ten leng uh si. Hallelujah. Zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak. Kan nung kan cangvai thei hi a zaangfahnak. Nitin in in cawm, a ra ṭheu a caan te ah phan ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Thinphang le mangbang in um hlah uh, ni le thla dingter thei Pathian kan nei. Amai kut le thusuak lawng zoh in na ngam ten leng uh si. Hallelujah. Zaangfahnak lawng, ziangkim hi a zaangfahnak. Kan nung kan cangvai thei hi a zaangfahnak. Nitin in in cawm, a ra ṭheu a caan te ah phan ding um lo zaangfahtu Pathian kan nei. Tuiṭum kan crusade ni thum le a zan thumnak tiang caan hmang pehzom thei dingah kan nunnak cak lo tak mai tla ti vekin tikcu sunglawi tak in pe, in san, in hmantertu kan biak kan Pa, kan Pathian a si. Hmaisabik ah hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tuizan caan hi lungawi za ngaingai a si. Hiti vek ih caan sunglawi kan hmu, kan hmang, kan thleng theimi hi Pathian ih zaangfahnak ka don, ka comi, ka phu lo, Pathian ih bomnak, Pathian ih lamhruainak, Pathian ih duhdawt zaangfahnak a si timi hi hmaisabik caan kan hman thok hnenah kanmah le Bawipa kan parih Pathian ṭhatnak cio kha kan von siar thar sal dingah Bawi Khrih hmin in thumaihruai ah ka run lo sawm duh hai a si. Tuisun lam sunzirnak tete khal siseh, na biakinn tete ah tla than rero zo bangtuk in, tuṭum ah live thawn caan hmang ding tiin kan than aw ih, cule hitawk hmun ah si Pathian thu hiar hal in, Pathian thu ra ngai duh, ra suak khawm pahnih pakhat te tla kan um ih, cule online lam tete ih, rak bih rak zohtu te khal siseh, tuisun lam tiang khal siseh, kan keel lai ih, hleice zet in hmathaih sun, tipsun, thiam sun, sunzirnak caan a tangmi zate khalah pelh lo te rori tuiṭum ah Pathian thu pehzom ih kan ngai pehzom vivo ding kha ka run lo sawm duh hai a si. Crusade program tla a si bangtuk in tuisun tiang hrawng, tuizan tiang hrawng duhtawk ih thaihsun ihsin kan zir nawn lo sile, kan thu theihmi kha a bulcawng hrawng lawng a rak si ding ih, a famkim lo celcel ding ih, thil dang ah ngai le rak khawm le caan rak hman cu a ṭha tuk nain, ih ziang kan ti pei, a phunphun zawng in thil rak lak peng le rak famkim lo ih kan theih a si ahcun kan nunnak hrang khalah khan Pathian thu kha hmual a neih ding zat le, a sunlawi ding zat kha a sunglawi thei lo pang ding ih tiin kan zate in a tawp tiang, a cem tiang na speaker pahnih hnei sin Pathian thu nung thu taktak tuṭum ah Pathian ih thlawsuah hai, a hmurkam ka khal a kausak hai, tikcu caan khal siseh Pathian ih remcang takin tuini tuih caan tiang in hruai, in hmanter rero zo ih a tangmi program khal kha Pathian ih program, Bawipa in remruahsakmi tikcu le caan sunglawi a si ih, hi caan sunglawi ah hin va von tel suak ve ningla timi rori a duhnak thinlung kan neih cio ding khal kha cutin a tak rori a cem tiang kan ngai pehzom ding tla ka run lo sawm duh hai ih, thaisun ihsin zirnak tete khal siseh, kan neih keel in zinglam nazi 11 ihsin nazi 1 tiang zir caan a si ding. Cule karlak ah, singkar hnen ihsin Pathian thangṭhatnak hla tete tla siseh, cutin thoknak tete ah zapi Pathian thangṭhat khawmnak hlasaknak tete tla kan nei ding caan kan hmang. Nazi 1 ihsin 1 le khuai tiang kha suncaw ei caan, colh caan te a si ih, 1 le khuai ihsin zanlam nazi 3 tiang tu kha kan zir dan, caan kan hman dan a si. Cucu tlawngkai ni ruk tiang zozo khal pelh lo tein caan kan rak hman cio ding kha hmaisabik ah tuzan caan ah ka run lo sawm duh bet haimi a si. Tuzan ah thu than awk ding le thil dangdang kha zianghman thuhla thar tla um ciamco lo ih, a um lo ih, cutin, Pathian thu run siarnak ka run nei ta ding ih, cutin Pathian hnenah lungawi thusimnak le, kan tikcu caan hlannak tla ka run nei peh ding ih, cumi ṭheh ihsin, singkar hnen ihsin Pathian thangṭhatnak hlamawi kan ngai pehzom ding ih, tiin cutin Thuthang ṭha in simtu ding hnen ihsin Pathian thu ngaitlaknak kan nei ding zozo khal kha, khawm men si loin kan umnak hmun cio in tu kha kanmahte phone ih khawm kha ti takzet ih thungaithlak suah ih caan kan hman lo a si le hmunkhat ah tla cu ziangtikah hitin va tong khawm aw in a hlan a kelte vekin Pathian kan thangṭhat tlang ngah ding, caan kan hmang ngah ding ti kha a fiang lomi a si ruangah zozo khal kha hiti ih phone ih caan kan hman, kan khawmnak tikcu le caan khal kha thupi takah ret in biakinn ah mah mipum rori, suak vek rori ih thinlung pek ih thinlung kan rak ret ih Pathian thu kan rak ngai cio dingah le Pathian kan rak kawh, kan rak pawl cio ding, kan rak thangṭhat cio ding khal kha ka run lo sawm nawn duh hai reromi a si. Cule zan dang khalah ka lo sawm rero hai zo, tu ah khan a rak zoh rak thlirtu kan zaten kanmah le kan timeline tete ah maw, group dangdang te khalah siseh, mi in Pathian thunung thutak thuthang ṭha an ngai, an theih ve theinak ding hrangah le an zum ih cuti ih runnak, nunnak tlamtling an ton, an co, an hmuh venak ding hrang siaherhnak thawn rak share cio ding khalin Bawi Khrih hmin in ka run lo sawm hai. Cutin kan kiang kan kap tete, phone nei lo vek tete, remcang lo, line nei lo vek tete tla an um men thei, kan dap aw ding ih cutiin, zozo khal hi Pathian hnaṭuannak, Pathian thuthang ṭha phuansuahnak ah khan kan ti thei dan tawk cio ih kan rak tel cio ding khal kha tuizan cang khalah Khrih hmin in ka run lo sawm nawn duh hai bet a si. Pathian thu thianghlim von siarnak te ka von nei ding. Tuzan caan ih siar dingah ka thinlung ah rong lang zetmi thu cu, Thufim bung 2 cang 1 ihsin cang 6 tiang kha ka run siar pei. Pathian thunung Ca Thianghlim ka run siar ding, kan zate in kan rak ngai tlang pei. Thufim bung 2, cang 1 ihsin cang 6 tiang. Ka fapa, ka lo simmi hi zir awla tuah dingih ka lo simmi kha na thinlung ah khum aw. Fimnak hi ziang a si ti kha ngai awla theithiam dingin na thinlung thawn zuam aw. A si, hmuhnak le theihnak kha na ko ih theihthiamnak khal na dil ahcun, ngun bangin ngah na duh ih hlawnthil thuhmi bangin na hawl ahcun, cutin na tuah asile Bawipa ṭihzah cu ziang a si ti na thei ding ih Pathian theihnak cu na hmusuak ding a si. Fimnak petu cu Bawipa a si ih amah ih hnen ihsin fimthiamnak le theihthiamnak an ngah a si. Thufim bung 1 cang 7 sungah cun Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthawknak a si ti tla in a ngan. Thufim bung 3 cang 17 lamah, 16, 17 lamah cun fimnak in nun saunak le lennak le upatnak a lo pek a si. A lamzin cu nun khuanomnak lamzin a si ih a lamzin hmuahhmuah cu hnangamnak a si. Fimnak neitu tla cu an lungawi ih fimnak in nunnak a pek a si, tiah Ca Thianghlim Pathian thu kan hmuhmi a si. Tuizan caan ah Pathian thunung thutak kan zatein mifim kan si theinak ding hrangah thungaithlak tak ih thinlung pe ih theifiang thei ding rori in Pathian hnen khalah Bawipa na thu hi fiang thei dingin thazaang ngah ve thei dingin zaangfah tein in bawm aw ti Pathian hnenah kanmah le kan nunnak cio khal siseh, rak hlan aw in tuih ṭum tuih caan kan caan hman pehzom vivo dingmi ah hin theihthiam duhnak le a ngah co duhnak rori thinlung thawn kan zatein kan rak zuam cio ding kha hi Ca Thianghlim ron siar phah in ka ron lo sawm duh hai. Himi sungah hin ngai, kanmah lam ih ngai a tel, kanmah lam ih zuam khal a tel. Cumi pawl thawn pehpar aw ihsin Pathian nih a takin fimnak cu ngah thei co thei dingah in thluasuah ding kha in tiammi khal a si bangin thungaithlak tein thinlung tak tein rak ngai in theifiang thei ding rori in rak zuam cio dingah Pathian thu thawn tuizan caan te ah hin ka ron lo sawm duh hai a si. Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthawknak a si. Cuih fimnak cun lungawinak le nun hnangamnak le nun khuasaunak le nunnak tiang in pe theitu a si ti kha tuizan caan ah thumaihruai ih Ca Thiang ron siar ka duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian nih hi a thu, Ca Thianghlim kan siarmi a thar in thlaw in suahsak hram seh. Amen. Ka lungawi zet tuzan hi a ra suak khawmmi tete tla kan hnih thum zet ah a cang ih, kan zate ih hmunkhat te ih a rual ih thla kan cam ding kha ka thinlung ah run lo sawm hai ding kha a ra lang zet ih, cutin kan zate in hmunkhat te ah thla kan cam khawm hai ding ih, cutin hi hmun ihsin keimah nih aa netnak, aa mennak ka run tuah ding ih, kan Crusade program tla tuni thum, zan thum tiang, tuzan zan thumnak tla cu tu kan hmang thok rero zo, Pathian zaangfahnak in hi khawmhram tla lungawi te le zianghman dawnkhamtu thinlung tla siseh, la pengtu ding thu le hla tete tla siseh um lo tein Pathian in kilkhawisak kan thinlung khurkhuaruahnak khal Pathian lamhruainak kan co kan hmuh zomi parah lungawi thu kan sim ding ih, hitiin tluang zet in a tawp tiang kan ṭheh suak ti men vial si loin tuiṭum ah nasa takin Pathian ih cangvaihnak, Pathian ih umpinak, Pathian ih mirunnak a tak rori kan zate hnenah a thlen theinak ding hrang tiang khal serhnak thawn tuzan caan ah Pathian hnenah kan cam hman dingmi pawl hmuahhmuah khal kan hlan ding ih, tuini tiang in hruai zonak parah lungawi thu kan sim ding ih, cutiin a rak ngai, a rak zohtu lam khal nih siseh, thinlung an pek ih, thinlung kan pek theinak ding hrangah le cutiin thungaithlak suah tak ih tuiṭum kan caan hmanmi ziangtinkim parah hin kanmah lam ih kan zuam dingmi le kanmah lam ih kan thupit thiamnak ding le kan cangvaih a rak ṭulnak zong khalah cangvai ngah in cutiin Pathian ih thluasuahnak kan zate hnenah taksa thinlung a hleice in thlarau lamah tuiṭum hi nasa tak ih kan ṭhenlempi tlinnak Pathian sunlawinak hrang tlingtlakmi program a si theinak ding hrangah hleice takin Pathian hnenah zaangfah bomnak kan dil pehzom ding ih tiin, cutiin sau tuk ka run thawh lo ding. Cutiin cumi lengah kanmah kan thinlung serhmi tete siseh, karlak ih thil a phunphun thleng theimi lak sung khal ihsin, sunglam lenglam siseh, a phunphun thawngvang sia ṭha lo lak sung khal ihsin, ṭheh suak tiang Pathian ih bomnak, humhimnak, kilkhawinak khal kan dil pehzom ding ih, speaker pahnih hrang khalah siseh, anmah le an innsang hrangah a ṭheh tiang, a cem tiang, zianghman tla buaibainak thil dang um lo te ih, tuiṭum ah an timlammi Pathian thunung thutak pawl tla Pathian sunlawinak ding hrangah nasa tak ih, felfai tak ih Pathian thutak rori tla an sim phuan suah thei vivonak ding hrangah Pathian in nasa tak ih a hman hainak ding hrangah le sun kan thuzir caan tete kan cet thilri ziang zongza khal kha tiin Pathian hnenah a dangdang kan thinlung ih ra langmi khal von hlannak kan nei ding ih, cutiin tuih zan caan ih hleice zet ih kan caan hman pehzom dingmi pawl tla Pathian ih lamhruainak um in Pathian ih thluasuahnak a um theinak ding hrangah Pathian hnenah kan zate hmunkhat ah thlacam rualnak kan nei ding ih cutin hi hmun ihsin keimah nih a netnak amen ka run tuah ding a si. Pathian hmaika ah kun tlang cio uhsi. A thianghlim, a cungnung, kan biak, kan Pa, kan Pathian. Tuiṭum kan crusade a ni thum, zan thumnak tiang caan hmang pehzom thei rero dingin lam in hruai ih na duhdawt zaangfahnak in coter ih tuizan caan tla hiti vekin nangmah biakkhawmnak le na Thuthang ṭha thawn pakhat le pakhat thazaang pe aw ih caan sunglawi tak hiti vekin hmang thei ding ih in timlamsakmi, in timtuahsakmi, rem in ruahsakmi parah hin kan lung a awi tuk lawmmam a si. Ziangtinkim ah Bawipa, kan phu lo na zaangfah ṭhatnak kan don kan comi a si. Kanmah lam felnak ṭhatnak, Bawipa, zianghman pakhatte hman rel ding a ruangah pakhat hman a um lo nain na zaangfahnak tuni tui caan tiang kan don kan comi parah kan lung a awi tuk lawmmam ih na hmin thianghlim tuzan caan ah kan thangṭhat a si. Bawipa, nangmah sunglawi sin vivo hram aw. Hi kan program kan cangvaihnak hmang hin Bawipa, rong phuang lang aw sin vivo hram aw, tiah tuizan caan ah na zaangfahnak kut sungah kan caan hman dingmi khal siseh, kan lo hlan nawn fawn a si. Tuizan caan ah hin Bawipa, hleice takin innsang lamah tuiṭum ah phone lam ihsin live thawn a rak zir ih rak zohtu minung ziangmaw tizat kan um. Hi hmun ah a ra suakmi hnih khat tete khal Bawipa kan um. Tuiṭum ah hin Bawipa, zaangfah tein nangmah ih na aw rori in theihter ih na thu rori kan hnen ih na thlah ding ih kan beisei zet a si. Hi kan fellowship kan kawhhran lakah siseh, Bawipa, kan miphun lak khalah siseh, thlarau lam dan ah hi zumnak thu ah Bawipa nasa tak ih kan ṭhansohnak ding hrangah le in ṭhangphawknak maksak dah a thlen si vivonak ding hrangah tuiṭum ih caan kan hmanmi a rak ngai, a rak theitu, a rak bia, a rak zohtu zate nun khalah siseh, a tak rori ih feng theinak tla kan neih theinak ding hrangah Bawipa zaangfah tein in thluasuah fingfing hram aw. Na thu duh ih Bawipa nangmah a lo hiar hal ih nangmah ih thungainak ih caan a hmangtu pawl an zate Bawipa nangmah ih thlaw in suahsak hram awla thlarau lam ti le rawl khopkham takin tuiṭum ah an ei ngah theinak ding hrangah hi hmun ih na hmanrua kan speaker pahnih khal siseh, nasa takin na thunung na thutak cu phuang suak pehzom thei vivo dingah nangmah nih ron bawm in taksa harhdamnak anmah siseh, an innsang zapar khalah siseh, ron thlenter hram awla kan mi le kan sa, kan fellowship, kan kawhhran karlak sung khalah siseh, sunglam lenglam a phunphun in hnaihnok buaibai theinak le thawngvang sia ṭha lo lak sung khal in siseh, cozah thawn pehpar aw lak sung khal in siseh, in kilveng in humhim hram awla hi hmun ah kan hmanmi kan thilri tete, kan cet thilri, kan video camera le a phunphun hi a thil ṭulmi tete ziang ih tinkim par khalah siseh, nangmah in tuiṭum ah hin Bawipa ṭheh suak tiang tluang takin cutin na sunlawinak ding hrang rori ah lam in hruai pehzom ding khal tuzan caan ah hin na zaangfahnak kan lo dil, kan lo ngen a si. Tuzan caan khalah Bawipa hin ah hla in siseh, na Thuthang ṭha phuansuahnak hmang khal in siseh tiin caan tla kan hmang pehzom vivo lai ding. Bawipa nangmah in telpi lo a si ahcun minung lam ih duhsak awknak men le minung lam ih ser awknak men, minung lam ih ṭhathnem ngainak men tla hi Bawipa a caan caan tu ṭhenṭhektu sawn tla hi a rak si ṭheu ih, asinain Bawipa tuiṭum tui caan kan caan hman zomi pawl kan bih kan zoh tikah na umpinak le nangmah ih thluasuahnak, na kilven humhimnak kan dong kan co a si. Pehzom in in umpi in thlaw in suah in in hruai sin vivo ding a si timi nangmah ruahsannak nung kan neih Bawipa kan hna a ngam tuk lawmmam a si. Ziangahtile hiti program kan hmanmi hmang hin nasa takin na sunglawi ding ih kan zate nun ram ah na thu in sim ding ih na aw in theihter ding ih ṭhangphawknak maksak nasa tak thlarau lam dan ah Bawipa nangmah nih in cok tho sin vivo ding a si timi hi Bawipa kan zum ih kan ruahsan ih kan lung a awi tuk lawmmam. Tuizan caan ih pehzom ih kan caan hman dingmi hmuahhmuah khal cutiin nangmah ih sunlawinak ding a si theinak ding hrangah zaangfah tein in telpi hram aw, hriak in thih tharsak hram awla kan caan kan boruak kan ziang tinkim parah nangmah rori rong cangvai in cutiin nangmah nih in thluasuah ih lam in hruai dingah kan lo dil ngennak au aw, kan caan hman dingmi kan nunnak kan ziang zongza tla na kut thianghlim sungah Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan a si, kan biak kan Pa Pathian nung. Amen. Lungawi. Asile tu caan ahcun singer Hani hnen ihsin Pathian thangṭhatnak hla thianghlim, hla mawi run sak dingah Bawi Khrih hmin in ka run sawm ih, cumi ṭheh ihsin speaker nih khatin caan dang kan hman vekin Thuthang ṭha simnak thawn caan kha a run hmang peh ding a si. Lungawi. Nong tiang Lam in hruaitu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Tuzan ka sak dingmi hla cu Sia Henry i phuahmi si ding i Kan Ṭulmi Jesuh timi hla si ding. Leitlun sumsaw sui le ngun ah diremnak a um lo. Neih sin duh sin tawp ti um lo, buainak tamtertu men. Thlan hriput le thazaang bang in kan ṭuan kan hawl ko nain, Bawipa lo cun kan hringnunnak tlam a tling thei hrim lo. Mikip i kan ṭulmi Jesuh a si. Mifim, mi aa, milian farah, hringmi kan zate in kan taksa thinlung le thlarau hrang cawlhnak um sun cu nun liam in rundamtu Bawi Jesuh Khrih lawng a si. Leitisa nomnak par tlan in na hringnun hmang hman la, na tong lo ding na naih cen in khuavel par zu tlan hman. Samaria nu naunu hluan in mualpho le ningzak in na um sual ding rual duhtu ah Jesuh zamrang pan aw. Mikip i kan ṭulmi Jesuh a si. Mifim, mi aa, milian farah, hringmi kan zate in kan taksa thinlung le thlarau hrang cawlhnak um sun cu nun liam in rundamtu Bawi Jesuh Khrih lawng a si. Ei thup hmang pa mi i huatmi Zakia cun tihal in Jesuh a pan, ningzah mualpho hmuhsuam khal tuar huam in theipi kung ah a kai hmanseh Jesuh in a hmu khel. Rundamnak le nun lungawinak famkim Jesuh in a pek. Mikip i kan ṭulmi Jesuh a si. Mifim, mi aa, milian farah, hringmi kan zate in kan taksa thinlung le thlarau hrang cawlhnak um sun cu nun liam in rundamtu Bawi Jesuh Khrih lawng a si. cawlhnak um sun cu. Nun liam in rundamtu Bawi Jesuh Khrih lawng a si. Nun liam in rundamtu Bawi Jesuh Khrih lawng a si. Ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Zaangfahnak kutcak in lam in hruai i, tuizan khalah Thuthang ṭha thawn pawlkom aw sal thei dingah caan sunglawi, caan ṭha kan nunnak in zuah, in pe, in cawmtu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun i a umtu siseh, online in in rak thlirtu Pathian fale nan zaten a thar in cibai ka lo buk i, Thlarau Thianghlim Pathian in tuizan ah nan zaten a thar in lo tongtham cio hram seh. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa, kan lung a awi. Tuizan ah hin nangmah lawng lo hmuh kan duh. Kan lakah thu in sim sal aw. Bawipa, tluksiatnak ruang i kan dinhmun a siatzia le kanmah tein rundam aw thei lo kan si. Na hmaika i kan ten umzia, kan bolhhlawhzia tla in theihter sal awla, mah le mah rori hman ten aw in, cutluk in masi ka dinhmun hi a siat tiin, run theitu Pathian nangmah lo hlam lo thei lo, nangmah lo beisei lo thei lo ah in tuah thluh hram aw. Bawipa, tuiṭum kan crusade a ni thum zan thumnak tiang tla tikcu rei lo te vekin in hruai i, lunghai zet le diriam takin tuisun ni tiang in umpi hi kan lungawi, lungawi thu kan lo sim bet a si. Tuiṭum ah hin Bawipa, sunlawinak kan lo dil lo, larnak khal kan lo dil lo. Kan duhmi cu kan u le nau pawl in na rundamnak thei sehla kan duh si. Tuiṭum ah hin Bawipa, live i rak thlirtu lakah siseh, hi hmun a ratu lak khalah hin, hi ka lei taksa hi thi khal sehla, Pathian hnenah ka thleng ding, Jesuh Khrih rundamnak ka co a si, ka thei a si, a titu minung ziangmaw tizat in pek i, nangmah in tuiṭum khalah minung ziangmaw tizat in run suahsak ding na zaangfahnak kan lo dil a si. Kan lakah na phuan suah awk i mi hlo na run suah a si ahcun, cucu kan lungawinak a tling a si. Kanmah tein tuah theinak kan nei lo. Bawipa, a bur i kan cangvaihnak ziangtinkim, na lam hoi kan sawm awknak, Thuthang ṭha kan sim kan phuannak ziangtinkim, thangṭhatnak hla kan sakmi ziangtinkim, sum le pai peknak thawi kan ṭankhawmnak ziangtinkim, na palai dinhmun i kan hnaṭuannak ziangtinkim hi thlawi in suah i mal in sawmsak ding kan lo dil ngen a si. Tuizan khalah Bawipa, kan caan hman zonak ah in hruai bangtukin pehzom in a tang laimi khalah nangmah in kan hnenah thu in sim in, zalen zetin Thlarau Thianghlim rong cangvai awla, na sunlawinak phentu, dawnkhamtu a zaten in ṭhiah balsak thluh in, zalen zetin tuizan ah kan lakah phuang suak dingah kan nun kan caan na kut sungah rundamtu Khrih hmin ka lo hlan, kan Pa, kan Pathian. Amen. Lungawi zet, tuiṭum ah Pathian ram hrangah ṭuan duh zet ko nain, ṭuan thei lo mi tam tak karlak ah nunnak damnak in pe LCF zumtu Pathian fale pawl tla kanmah le kan ti thei dan dan in peknak zawng in siseh, thlacamnak zawng in siseh, tuiṭum ah thangṭhatnak hla zawng in siseh, kan ṭuan khawm i di a riam lawlaw si. Tuisun ah hin ka mi theihmi, tuisun rori nikhat thil thu ah hin minung pahnih in mual in liamsan. Thihnak thu, thih hnunun thu, rundamnak, piantharnak a thupit zia thu kan rel rero lai khin, hmun hlapi si lo kanmah thawi pehpar aw lak khalah hin thihnak hi a thleng rero a si. Cumi karlak ah hin Thuthang ṭha a ngaitu pawl khal ka lo sawm bet duh sal a si. Thaisun lam tla cun hnaṭuan tla hrekkhat kan um men ding nain taimak suah ṭenṭo in a net tiang ngai dingah ka lo sawm duh hai a si. Ziangahtile Pathian thu kan ngai tikah hin cikpak zet i kan ngai a si len kan theih ding zat kha kan thei ngah lo ṭheu. Curuangah Thuthang ṭha ngainak ah taimak suah ṭenṭo peh ding khalin ka lo sawm bet hai a si. Tuiṭum ah hin thangṭhatnak hla pakhat ka nun in neh zettu a um i, I tuizan ah hin singer cu kan si lo nain ka thinlung in ka sak rero i a thei tla cu kan um ding i hrekkhat rak duh zet tla nan um men ding. I kan evangelist ka ron sawm ding i cutin tuizan hi Pathian thangṭhatnak hla duet kan ron nei ding i Nun Hruaitu Bawipa ti kha si ding i Peter Wright i a phuahmi si, Sama Par in a rak sak i a chorus te hi Nun Hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman ning daihnak petu a si. Na nunnak zalam tluan ah vansang lam in a um caan khalah cui daihnak petu Pathian kha na nei zo maw, ka nei zo maw? Sunzan um lo ram, vansui khuapi tiang thlah lo in in hruai thleng ding, cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Cumi cu ka ta na ti thei zo maw? Cui hmun cu ka hmun na ti thei zo maw? Tuisun ah hin, tui caan ah hin, kei cu ka ti thei ruangah hin, hi lei ah kan um ah diriam takin cui hla cu ka sak a si. Hi hla hmangin Pathian sunlawih thangṭhatnak kan ron nei ding i, a thiamthiam kha nanmah le umnak cio ihsin Pathian rak sunlawih ve dingah ka lo sawm hai si. Hello. Hello. Khualtlawnnak leiram lungli leng in um, har nun tawp ti um lo. Thin vansang lungmitthli luang e, Bawipa hnen lo cun maw? Zonzaihnak um lo, thleidannak um lo, cung vanram thlen hlan cu e, luatnak um hrim lo kei hrang lei ah. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman ning daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, vansui khuapi tiang thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah harnak tinkim an tuar. Lungzur in leinun tiang liam e, zumnak nun ruangah. Duhdawtu Bawi hrang luangliam nun um lo, dinhmun ah kan um sual maw? Lungthin run ruat in ruat law, unau. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu. Nun vansang lam in um hman ning daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, vansui khuapi tiang thlah lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Nun ruang maw, hmun le ram tin ah vakvai in um kan si. Ruahdan le hringnun lairel bang thleng leh lo caan tampi, thinthang nau zetin ni thla kan siar in, hnemtu Bawipa ih aw ka thei, dawtu Bawi um nem kei hrang luatnak. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um an ning, daihnak petu a si. Amen. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang thlah lo fin in hruai thleng ding. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. A zaten aw. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um an ning, daihnak petu a si. Amen. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang thlah lo fin in hruai thleng ding. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Thangṭhat thei lai ah hin thangṭhat rero sehla Pathian hi thangṭhat ngahtu hi kan di a riam men si. Duh zet cing hin voi tampi ka tong dah ih kei hi hlasak lo ih um thei lo ka si. Asinain dam lo le cak lo ah hin cun tum mengmang khal sehla aw hi pawt thei lo. Ha tla hi maw kan hmel mawinak khal a si. Ha vek a kim nawn lo cun maw aw fang sal tla hi fuh thei lo. Aw tla hi rak lai ruai lo mei. Kei tla hi ka thei, bisai deuh lam ka si ve thlang ih control a har ngaingai. Sihmanhsehla diriam tak ih Pathian kan thangṭhat thei ahcun kan do lai ah kan cak lai ah thangṭhat vakvak uh si. Thangṭhat duh zet nain thangṭhat thei lo caan hi um ṭheu si. Khatiang kha si aw sehla, tuizan ah si, Pathian thu kan ruah khawm dingah thulu ka run tarlanmi kha tluksiat hnu Pathian in minung in hmuh dan a si lo len, tluksiat hnu minung kan dinhmun a tawi zawng in kan rel a si len, Evi le Adam in Pathian dan pahbal in thlemtu Satan ih tukforhnak zum tahratin Pathian ringhlel ih theirah an ei hnuah Pathian ih camsiatnak cu rul parah a thleng ih, Evi ih parah a thleng ih, Adam ih par khalah a thleng ih, cumi ih ruangah an cithlah tesinfa tuisun ih ah kan zate hin hngong nasa tak a nei ih, cumi in thlarau lam dan ah thihnak Pathian thawn ṭhen awknak a run hring ih, tivate tihna kan zawt vivo a si le tiva tum deuh a von fin ih, cui tiva tum deuh kan zawt vivo si le a tum sin a von fin ih, kan von zawt vivo si le tifinriat tipi thuanthum a von fin bangtukin kannih khal kan hram a simi Adam le Evi sin kan von zoh vivo a si len Pathian hmaika ah hin kannih khal hi tuisun ni ah cui tluksiatnak ih ruangah cun misual, miṭha lo, thiam lo co kan sinak thu tuisun ah ziang maw ti zat kan zoh zo ih tuizan ah kan run pehsal ding ih, curuangah Pathian thawn tonawknak, Jesuh Khrih thawn tonawknak na nei hrih lo pang a si ah hin cun Khristian kawhhran member ṭha na si men ringawt hin na nun a cem pang a si le Pathian hnenah a lo thlen lo ding ti hi tuizan caan ah thungai nuam lo zet si khal sehla, thukha zet, thudik zet, thuṭul zet a si fawn ruangah kan sim aw sal ding. Kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam hmaisa ah siar ta uhsi. Johan bung 8 cang 44nak. Johan bung 8 cang 44nak. Nannih cu nan pa Satan ih fa nan si, kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭong a si. Nan pa ih duhnak nan thlun duh ve a si. A hramthok ihsin anih cu mithat a si ih thutak lamah cun a ṭang dah lo. Ziangahtile anih cu a sungah thutak a um lo. Anih in thuphan a per tikah amah ih si dan a thlun vemi a si. Ziangahtile anih cu thuphan pertu a si ih thuphan hmuahhmuah ih pa a si. Hmunkhat ka van siar peh hrih pei. Rom bung 10, Rom bung 10 cang 13nak in ka run siar ding. Ca Thianghlim in, zokhal Bawipa ih hmin a kotu hmuahhmuah in rundamnak an ngah ding a timi a kim a si. An zum lomi cu ziangtin so a hmin an hlam thei ding? A thuhla an theih lo ahcun ziangtin so an zum thei ding? A thu phuan a si lo ahcun ziangtin so an theih ding? Palai thlahmi an um lo ahcun ziangtin so thu an phuan thei ding? Pathian in a thu thluasuah a pek ciami tharin kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Piantharnak kan co theinak dingah, Pathian thawn kan pehzom awk theinak dingah hin ka duh ti men hi a ngah lo. Na theih tengteng ṭulmi a um. Cumi cu ziang ha ti si len, na dinhmun siatzia na theih a ṭul ih, Pathian ih duhdawtnak khal na theih a ṭul ih, rundamnak thuthang ṭha khal na ngaithlak a ṭul. Na zum dingmi fiangtein na theih ta a ṭul. Cuti vekin cuih theihnak um ding cun na ngai tengteng a ṭul, na ngai tengteng a ṭul. Curuangah tuizan caan ah ka lo sawm bet duh sal. Tuizan tiang hi sual thu lam hoi in tluksiatnak ruangih minung kan dinhmun a siatzia, kanmah tein ziangti zuam zuam khal in zuam khal sehla, Pathian hnen kan thleng thei lo lawlaw timi thu kha tuizan in kan khar tum ding ih, Pathian in in zaangfah dingah beiseinak kan nei ih, thaisun lam ihsi in Pathian in cuih kan dinhmun siazet a ziangti zawng khal ih a hnen thleng thei nawn lo simi kha ziangti vekin ha Pathian in rundamnak in tuahsak ti lam hoi kha kan feh ding si. Tuihsun ah khan tluksiatnak ruangih minung nunnak zate nunnak rong thlengmi kha zirhnak kan nei ih, tizuat zo in a tawi zawng in ka run kir ding. A pakhatnak ah cun thlarau lamah mithi kan si. Pathian thawn pehzom awknak cat. Mah tein mithi in zianghman a tuah thei nawn lo. Mithi in zianghman a duh thu khal a rel thei nawn lo. Cuvekin Pathian hnen thleng sal ding le Pathian thawn pehzom aw sal thei ding hin tluksiatnak ruangah theirah ei hnu ahcun minung zohman in tuah theimi kan nei lo. Kan bang aw thluh ti kha tuihsun ah kan zoh zo. A pahnihnak ah misual ah kan cang ih Pathian in amai hmuihmel keng ih in tuahmi kha Pathian sunlawinak co ban nawn loin kannih cu Pathian ih camsiatmi sungah Pathian ih thinhengnak a tuartu ding kan si thu khal kha tuihsun ah kan zoh zo. Cuih tluksiatnak ruangah cun kan rak neih dah lomi kan thinlung khal siseh, iksiknak in a khat ih, sualnak in a khat ih, mihuatnak in a khat ih, zohman ih sim le zirh ṭul loin thuphan per kan thiam ih, mi tawh kan thiam ih, kan nunnak tla cu hlingbur vek ah a cang. Cumi cu ziang ha ti seh, misun le mi tawh thiam em em ah kan cang. Kan fale khal nu le pa in kan zirh rero nain kan zirh lomi Satan ih ziaza kha thuphan an run per mei, an u le nau khal an to ṭauh ṭauh mei, cuih ziaza kha tluksiatnak ruangih kan comi a si ti kha tuihsun ah kan zirh zo. Cu lawng hman si loin Pathian thuṭhennak hmaiah kan zate in kan ding thluh ding ti khal kan zirh zo. Minung dan ah culin thil ṭha tuah a thupi tuk, a thupi tuk. Khuitawk hmun ih kan um khal le minung pehtlai awknak ah tla cu a thupi lawlaw. Khuitawk hmun khalah mi ngainatmi, mi duhmi pawl khi mifim mithiam an si thluh dah lo. Cu hnakin thil ṭha anmah le tawk zawn ten a tuahmi, Umpi hnenah thil ṭha a tuahmi, veng hnenah thil ṭha a tuahmi, hnaṭuannak hmunah thil ṭha a tuahmi pawl si. Minung le minung karlak ah cun thil ṭha tuah hi a thupi tuk lawmmam. Amah lawngte cu Pathian thawn kan pehzom awk sal theinak dingah le Eden ihsin dawisuah kan si hnuah Pathian hnen thleng ding hin cui kan thil ṭha tuahnak cu tinti hrik tiatte khal a ṭhahnem lo. Umzia sawn cu minung zate in Pathian cangvaihnak tel lo cun kanmah lam ih zuamnak hin, kan thil ṭha tuahnak hin zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Curuangah kan ṭhatnak bik khal kha thaw hnakin a zaang sawn ih, tluksiatnak ih ruangah kan zate hin Pathian thianhlimnak hmaiah cun vuak duh thling le hmahnai khat ah kan cang. Pathian thianghlim a si kannih le Pathian ih thianhlimnak, Pathian ih dingfelnak, Pathian ih ropitnak kalhzia kan nei zo. Kannih le hrokhrawl, kannih le ṭha lo, kannih le depde, kannih le mi bawlhhlawh. Rul ih mizia, Satan ih mizia kan nunnak ah a bet ih, cutawk ihsi in a ngaingai tein ti le von ruat hman uhsi. Hremhmun tlak hi kan duh lo. Kan Laimi tla cu von sut sila piangthar maw, piangthar kan ti aw thluh tu hi. Piangthar lo ti awk kan duh nawn lo. Amah lawngte cu von ruat awla, tui na sinak vekvek le ka sinak vekvek hin Pathian ih thleng awknak um loin van ah hin kai so thluh in, in cawi so thluh ta sila, ziang kan bang pei? Vanram hi a nuam pei maw? Curuangah kan nunnak ah Pathian cangvaihnak a tel lo ih na nunnak ah Pathian cangvaihnak a um lo a si ahhin cun, ziangtluk ih na zuam mengmang khal len Pathian hmaiah cun tholung, eklung, nunau thisia, puansia, hratpia ṭha bik khal in mawl aw rero khal awla ka hmaika ahcun na sual na mawhnak a lang thotho a ti. Cu lawng hman si loin kan thinlung hrimhrim a sia ngaingai. Thinlung hi thil dang hmuahhmuah hnakin bumhmang bik selinglet a si. Jeremiah bung 17 cang 7 cang 9nak ah zo in so thei thiam ding. Nanmah cio hman kha rak ruat hman uhsi, hitawk um siseh, online lam in rak thlirtu tla kha kanmah le kanmah hman ih theihthiam awk a har ho kho. Zinglam ih kan duh zetmi zanlam ah kan duh lo men. Ṭha kan ti zetmi mi pakhat in in forh, in forh ih ṭha lo tla kan ti sal men. Cuti vek hi kan si. Lenglam cun thlum duangdo, hnang duangdo, mawi zetin kan ṭong nain sunglam ah le a thu ci thu. Jesuh in Farasi pawl a kawkmi kha Farasi lawng si lo, kan sinak ngaingai a si. Nannih cu thlan vek nan si. Thlan cu a lenglam cun ziang si, lungmawi zetin thlan nan tuah ih a var mawi zet, zoh mawi zet cu. Malaysia ih thlan tla hi cu a mi tampi kan umnak inn pawl hnak hman in umnak nom hmel sawn ti vek si. Thlan tla an ti lo, fairy pa kan ti. Pangpar hmuan vek, a cu mi hmuan kha mi hmuan an ti. Anih thlan mual a rak si. Tu Lokyu tla khi, Lokyu thlan mual an ti duh lo. Lokyu pan thian. A ngaingai te thlan mual a si cu. Thlan vekin a lenglam ah hin cun ṭha vek te kan bang nain kan sinak ngaingai ah kan cek, kan ngaih lo zawng ih in ti cun maw, zohman mi ṭha hi um lo, kan um lo, kan zia a suak men. Tui na par ih ṭha zet le na ngaih zet kha nan tuah awk lo ruangah ho kho. Thukam na tak ih nan el awk le cu maw, minung cu kan huam ei, kan thinlung a si ngaingai. Thlan vek kan si ngaingai, kan sung hi cu a thu si. Sual hlir in kan khat a ti, Semtirnak bung 6 cang 5nak ah tla cun. Cu lawng hman si lo in tuizan ah tluksiat hnu ah Pathian ih mithmuh ah ziangvek kan si ti si len, mitui Baibal bung cang kan rawn siarmi kha Johan bung 8 cang 44nak khan Satan ih fa nan si a ti. Ziang ruangah Jesuh in Satan ih fa nan si ti ti len, Judah mi pawl siseh, cuih si in Farasi pawl siseh, Jesuh ih thusim a ngaitu le Jesuh ih kiangkap ih a umtu pawl kha An duh aw ngaingai, Jesuh kha ziangah an siar lo. Kannih cu Abraham ih cithlah kan si an ti. An duh aw tuk lawmmam. Kan pa Abraham. Jesuh in a sim fiang mengmang nain, nan hrampi a simi Abraham a si ahhin cun, Pathian hnen ihsin, Pathian ih minung nan si ahcun, Pathian hnen ihsi ra ka si. Ka tuahmi ka timi pawl tla hi ka duhduh ih ka tuahmi ka timi si lo. Asinain nannih cun in let khan duh lo, in cohlang duh lo, in pom duh lo. Ziang ruangah ti si len, Pathian hnen ihsi a rami nan si lo ruangah. Nannih cun Pathian hnen ihsi a rami nan duh lo. Curuangah nannih cu nan pa Diabol ih cithlah nan si. Nan pa ih duh zawng tuah nuam nan ti. Anih cu a hram thawkin thuphan per a si. Anih cu a hram thawkin mithat a si a ti. Curuangah piangthar lo, sual ral zet ih kan um hi mangbang ding a um lo. Mangbang ding sawn cu piangthar riai si lo ih lenglam sualnak pipa kan tuah lo hi mangbang sawn ding si. Ziang ruangah ti si len, Satan ih fa sinak zawngin zu maw, kuak maw, thil ṭha lo a va tuah kha cu a tuah dingmi hrimhrim kha si. Fale cun pale cu zon keel si. Curuangah piangthar lo in khavek an tuah kha kannih in va hmuh sual ciamco ding a si lem lo. Ziangah ti len, an pa an zon kha si mei. Curuangah mi piangthar lo, Pathian thawn pehzom awknak nei lo pohpoh kha cu, ka pa tin voi tampi Pathian hnenah thla kan cam, thla na cam a si men thei. Asinain Pathian in awi a lo ti dah lo. Na pa cu Diabol Satan a si. Na nunnak ah Pathian thawn pehzom awknak rel ding na neih lo ahcun, ka pa hon ti khal aw, ziang so nan pehzom awknak, ziang ha na sim ding, sim rel ding a um lo. Si ko lo sawm. Tluksiat hnu ahcun Pathian in amah thawi pehzom awknak nei lotu pawl kha Satan ih fa tiin in hmu si. Satan ih fa dinhmun ah kan cang si. Pathian cu thianghlim a si, Satan cu mi ṭha lo a si, thianghlim le hitawkah mi ṭha lo kha an um tlang thei lo. Curuangah Pathian hnenah ka thleng ding, Pathian hnenah ka kai ding timi hi cu mahte bum awk men a si. Na nunnak ah Jesuh Khrih a um lo, Pathian thawn pehzom awknak rel ding na thei lo a si ahhin cun, hnangam zetin duhdawtmi unau um hram hlah. Khristian kor na hruhnak men le Khristian biaknak hmin na neihnak men, ka neihnak men hin Pathian hnen in thlen lo ding. Ka pa tin Pathian ko ve rero aw, awi lo titu ding kha Satan a si. Ziangah maw nan pehzom aw hrih lo pi? Pehzom awknak nan nei lo. Ziangah maw tluksiatnak ruangah khan kha nan pehzom awknak kha a cat zo. Cumi ah Pathian thawn pehzom awknak thuanthu rel ding pakhat hman na thei hrih lo a si ahhin cun Satan ih fa ah na tang ringring lai. Curuangah na nun a liam pang a si len Pathian thawn ka um tlang ding na ti a si le cu bum awknak si kha a lamzin a um lo. Kan von zoh ding, Luk bung 3 cang 38 kha ṭha tein von siar aw. A hlanah cun kan dinhmun cu Abraham cu a ti, Pathian ih fapa a si a ti. Tluksiat hnu ahcun Adam ih cithlah zate kha Satan ih fa ah kan rong cang. Pathian in ṭha a timi kha ṭha kan ti thei nawn lo. Pathian in mawi a timi kha mawi kan ti thei nawn lo. Cu hnakin Satan ih duh zawng kha thlun nuam kan ti. Curuangah si Pathian thu kan ngaihsak lo tla hi Satan cun Pathian thu hon duh hek lo va. A lenglam ahcun caan rei zetzet, nuam zetzet in khop lo zet kan um thei nain Pathian thu ah hin cun a rei tuk kan ti ṭheu, kan mawh lo. Ziangahtile a thawtnak tep dingin kanmah um hrih si lo. Ka von peh hrih ding. Cu lawng hman si loin himi hi kan sinak taktak a si. Satan sal ah kan tang, Satan sal ah kan tang. Korin kuat hnihnak bung 4 cang 4nak hi, hi cu ka von siar ke. Korin kuat hnihnak. Korin kuat hnihnak bung 4 cang 4nak. Cu pawl cun an zum duh lo, ziangahtile hi lei khawvel ih khuazing in an thinlung cu thim lakah a ret ringring ruangah a si. Thuthang ṭha, Thuthang ṭha ih tleunak, Khrih sunlawinak ihsin a rami tleunak cu hmu hlah hai seh tiah cuih lei khawvel khuazing cun a phen ringring, a phen ringring, a tibuai ringring. A pahnihnak ah tuizan dinhmun ah Satan fa, a pahnihnak ah Satan sal, sal dinhmun ah kan tang. Sal timi hi a phunphun in ziang ruangah mi sal a cang timi kha thukam hlun kan zoh si len a phunphun ruangah hrekkhat cu nu le pa ihsin sal an rak si ruangah an fate kha sal rong cang vivo an um. Hrekkhat cu leiba pek awk thei lo ruangah sal i kaihmi an um. Cu hnakin a tlangpi thu in sal i an hruai awknak a san bik cu do awknak i sun ah hin a si ṭheu. A neh nehtu khan a sung pawl i ta hmuahhmuah kha an laksak, an siatsuah. Tu kan ram khalah cang rero si ko cu, si lo sawm. Ngam le ngam an do aw. Cak tumin a si nain a sung sung kha cun tuar kha si mei. Kan Bible sung khalah Samuel bu khatnak bung 30 kan von zoh a si len Amalek pawl in David le a ralkap pawl an um lo sungah, hmun dang i ral an do sungah, David le a nupi pawl i umnak Ziklag khua kha an rak do. Ral do thei mipa hmuahhmuah kha Filistin ral do in hmun hla an rak feh tikah, mi cak lo rual, nunau rual lawng kha an tan tikah, rak do theitu zohman an um lo i Amalek pawl cun Ziklag khua cu an rong ur ciamco, mi cu an that lo. Khatawkah David i nupi siseh, an ralkap ṭha pawl i nupi le an fate zate kha sal ah an rak hruai. Sal ah an rak hruai. Cutikah an rong kir sal tikah an ṭah thei nawn lo tiangin an ṭap a ti. Ning na tuk lawmmam. Asinain Pathian a zaangfah i an va dawi sal i himdam tein an va run suak sal. Ka von rel duhmi cia cu ziang ha ti si len, sal timi cu khati vekin mai duhduh tuah theih nawn lo. Sun ruangah maw, pakhatkhat ruangah a cak sawn i kut sung i thlen khi si. Evi le Adam khal kha a leng i si in Satan in rulpi in a rong thlem i a rong neh le vete in Satan i sal ah, rul i sal ah an rong cang. Cumi in an mai cahnak in, an mai fimnak le an mai thiamnak in an suak thei nawn lo. Ka von tahṭhim ṭheu cu hi vek deuh hi si. TV screen ah channel phunphun a um i hmun hla tak i remote control i hiti i kan control rero vek men khin si. Tuisun ni ah Pathian thawn pehzom awknak nei hrih lo. Tluksiatnak i ruang i Adam i cithlah zate kha cu nunnak i Thlarau Thianghlim a nei hrih lomi pohpoh kha cu Satan i control thluh le Satan i mawn thluh an si. TV channel ah bawhlung zoh duhtu in bawhlung kan von hmet i a ra suak vekin, a cang le lam a duhtu pawl in lam von hmet i a ra suak. Cu ihsin a khaih a lam ti vek. A Korea cu hrekkhat in fighting lam mipa si len boxing. Hitawkah a controlnak button ihsin kha kan duhduh kan hmet kual rero vek khan mi piangthar lo zate kha cu Satan sal sung i tang nan si ruangah Satan in a duhduh in a lo control rero, a lo uk, a lo dir rero. A cang le ṭha nawn in a lo umter i von lo rinsan zik zawngah khan a lo thluk lala i ai, ziangtin so a cang le khon cun sual sir vekin a lo ret, a cang le khon lamzin kap vekah a lo thlengter lala. Ruangah tuizan dinhmun ah mi piangthar lo a hleice in Jesuh Khrih thawi tonawknak nei lotu zate kha cu Satan sal sungah, Satan i kut sungah nan um thluh. Piangthar lo kan si le kan um thluh. Nan von ruat maw, a pekte ah khan cun Evi le Adam in theirah an ei lai ah khan Pathian dan pahbal kha thil poi ciamco ah an rak ruat lem lo. Anni ruah dan ah cun theirah von ei, von fim ding kha cu thil duhnung zet, thil lungawi um ah an ruat. Asinain an ṭhelh a si. An ṭhelh a si. Tuisun ni khan ah hin maw, A poi lo, ka len tak ah leilung tlun dan ah, ka duhmi ka neih tak ah a poi lo. Pathian leh thian lo, poisa riai loin kan lei duhnak sawn kan zuan i, asinain ni ni khatkhat ah na nunnak ah a tawk ti Bawipa in na ri a lo khiahsak cin na thlen ahcun, tuisun ni ah an aa tuk an khawm rero, Pathian hrangah an pe rero, an uanten an pe rero, Pathian hrangah an hmang aw rero, an aa tuk aw kan timi pawl khi kan daw leh ding, nan daw leh ding. Tuisun ah poi lo, ka ṭuan ko ding, mi ka bang tak ah, biakinn khawm le khawm lo, Pathian thu ngai thlak le thlak lo, thih hnu nun rengreng ruat lo. Ziangtivekin ka um ding ti khal ruat lo. Tu lawlaw seh ka sinpi ah cu a tawk mei. Ka neih tak ah a tawk mei. Thlarau lam thil rengreng buaipi lo. Evi, Adam vek kan hluan thei si. Annih khal khan theirah von ei kha thil ti fuh ding, thil ṭha zet dingah an ruat. Asinain an parah ziang a rung thleng? Anmah ih cuti an von hrilmi hnuthlun cu ziang si? Ṭah le aihramnak an nunnak ah um thok hngal a si. Pathian thawn an pehzom awk lai ah khan cun an ṭah lai kan thei lo. Lungawi le thanuam em em in Pathian thlazar hnuai ah an leng nain, theirah an ei ih Pathian thawn an pehzom awknak a cat hnu ahcun ṭahnak, aihramnak in caan an hmang cih hngal si. Cu lawng hman a si lo. An cithlah vivo tuisun ni tiang hin leilung tlunah natnak, vanduainak, a phunphun harsatnak kan tong vivo. Cu lawng hman si loin kan zaten ni ni khatkhat ah kan thi thluh ding. Ruangah, tluksiatnak ih ruangah Pathian mithmuh ah minung zate hi Satan ih sal kan si zo. Jesuh Khrih thawn nan pehzom awk lo ah hin cun Satan ih kut sungah na tang ringring ho kho. Amai ta na si lo ahcun ziangti zawng khalin Pathian hnen na thlen thei dan um lo. Hnangam tein um hram hlah, duhdawtmi unau. Pianthar a har deuh deuh ding. Ziangha kan bang vivo ding kan thei lo. Life crusade a har deuh deuh ding. Tui taksa rori kan khawm ding te hi ziangha kan bang ding. Pathian thu ngai khal len, ngai dok, ngai lo dok vek hi kan um a ṭul thlang. Har ngaingai dinhmun kan thleng vivo ding. Tuizan hrangah ka von bet duhmi a pathumnak ka ti ding. Tuizan hrangah ka von bet duhmi cu Pathian ih ral ah kan cang. Pathian ih duhdawt zetmi, amai bangpi ih tuahmi kha tluksiatnak ruangah Pathian lamah ṭang nawn loin Satan lam ih kan ṭan zo ruangah amai ral ah kan cang. Rom bung 5 cang 10nak ah hlanlai ahcun Pathian ih ral kan rak si a ti. Kolosa bung 1 cang 21nak khalah hlan ahcun thil ṭha lo nan tuah ruangah le nan ruah ruangah Pathian thawn nan rak hlat aw, a ral nan rak si. Hemi zawnte ah kan Laimi dinhmun cun Pathian hi ral ah kan ruat lem lo men ding. A tlangpi thu cun ka von ti ke, Pathian hi kan nun taktak hi kan duh lo hmanah lu hmuh zi duh cun Pathian hi kan duh thluh kan Laimi hin. Pathian ngaihsak lem lo ih kan ruahmi hman khi innsang kan va luh tikah khin khi thlarau lam ih kan cah theinak dingah thla in camsak aw an ti ve thotho. Thungai ho kho. Saya pawl ih kan fiang bik, innsang thlacam kan von feh, biakinn thleng thleng dah lo. Bible khal siar dah awm ang lo taktak ih ruahmi kan vai. Kannih innsungsang thlarau lam ih kan cah theinak dingah thil dang a thupi lo. Cumi cu thupi bik an ti ve thotho. Kannih dan ah cumi cu kan tong cio ko si ding. Khawm le khawm dah cuang lo, biakinn thleng dah cuang lo nain dil duhmi te nan nei maw? Ziangha thla kan lo camsak ding. Von ruat rero hi, Pathian nih lungawi thu in simpi aw, dil ding dang kan nei lo, thlarau lam hi kan cah theinak ding kha si vei, kan ti thluh thotho. Pathian kan ko thluh, Bawipa, Bawipa kan ti thluh, kan Laimi dinhmun cun amah lawngte cu Pathian lamṭang nawn lo, Satan kut sung ihsin Satan lamṭang kan si ruangah hin, kan theih lo sungah hin Pathian ih ral ah kan rak cang a si. Pathian ih vuak dingmi, Pathian ih thah dingmi, a thi dingmi a ral ah kan rak cang a si. Curuangah na nunnak ah thlengawknak pakhatkhat um loin, Pathian ih hnaṭuannak cangvaihnak um loin, khati nangmah pahpah na sinak pahpah in Pathian hnen na thleng thei lo, a lamzin a um lo. Culen a hram bik a simi himi von sim ka duh. Tuizan hrangah a palinak. Sinak le tuahnak in ti hi ka von kop duh. A ci in Rom bung 5 cang 12nak tuisun ah khan kan siar ih cipciar deuh hlekin nan tuizan ah hin voikhat te von siar sal ka duh. Rom bung 5 cang 12nak. Sualnak cu mi pakhat ruangah leilung ah a ra ih cuih a sualnak cun thihnak a thlenpi. Curuangah thihnak cu mi hmuahhmuah hnenah a thleng. Ziangtin tile zozo khal an sual ṭheh. Cumi hi Isaiah khal hin a fiang zet. Sual ih a tluk tikah khan Pathian hmai kha a thup aw lo lawlaw. Isaiah 51 cang 5nak ah khan, ka suahthlak ihsin, ka nu ih pum sungih ka um lai ihsin sual ih paimi ka si, tiah Pathian hmaika ah a dinhmun a phuang suak. Ruangah hitiin von ruat sehla, tuah Lai ṭong ka ṭong ih, Lai ṭong in ka sermon ih, Lai ṭong ka ṭong ruangah Laimi ka si maw, Laimi ka si ruangah Lai ṭong ka ṭong? Bang aw zikte nan bang aw lo deuh ho khaw. Lai ṭong ka ṭong ruangah Laimi ka si maw, Laimi ka si ruangah Lai ṭong ka ṭong? A pahnih in a si lo veve. Si lo sawm. Mirang pa in Lai ṭong a ṭong ding ih Laimi si cuang lo. Si lo sawm. Culen kan fanu kan fapa tu USA ah kan Laimi a thleng zo, kan ṭong thiam nawn lo an um. A nu le pa cu Laimi an si. Asinain kan ṭong an thiam nawn lo, Mirang ṭong in an ṭong, asilen Laimi an si lo maw? Si thotho ih. Ziang so an sinak? Cithlahnak in pante. Ruangah Mirang pa thiam zetin hla rong sak in rong ṭong ve, Laimi ka si rong ti khal sehla, a si lo, a sinak ngaingai ah. Nain USA ah kan fa nau le kan u le fa maw pakhat khat va kan ṭong thiam nawn lo, tanpi em em in, Chin ka si lo, Laimi ka si lo, ti mengmang khal sehla, a thisen an von check cun Laimi thotho si. Cithlah in. Cuvekin kan zate hin thil sual pakhat khat kan tuah lo a si khal len, Pathian hmaika ahcun a ci in sinak in misual kan si thluh. Curuangah si Nicodemus kha Jesuh in zan ih a va pan tikah khan, na pianthar tengteng a ṭul, na pianthar a ṭul. Na piangthar lo a si len, vancung uknak na hmu thei lo ding, vancung uknak sungah na lut thei lo ding. Lenglam sualnak, hiti minung ih hmuhnak ahcun zirhtu a si, Farasi a si, Sanhedrin a si betbet. Hruaitu lakah hruaitu sin a si. Pathian daan thiam em em, thei em em, lenglam sualnak tla hi cu a tuah lo ding a si nain, Jesuh in, na pianthar a ṭul, hrinsalnak na co a ṭul, a rak ti. Ruangah Pathian hnen kan thlen thei lonak san, hremhmun kan tlaknak ding san kha ruk kan ruk le thuphan kan per le sual kan tuah a si lo. A ci hrimhrim in sinak in Adam ih cithlah kan si ruangah na to men na rong suah phot khan hremhmun tla ding cia in na rong suak. Cumi cu na pom duh lo, ka pom duh lo a si le Satan ih bumnak a si. Kan phuahcop lo, Bible in simmi a si. Kan zate in misual kan si thluh, zozo khal kan sual thluh a ti. Hitin tahṭhimnak pakhat ka von sim peh ding ih, kei tla in ka rak uar dah zet ka tleirawl suah pek ahcun Michael Jackson. Anih kha pop siangpahrang ti rori in hmin leilung tlun a ron pe. A thih hnu an ron sunlawih ciamco ih asinain ṭhahnem nawn lo. A thih lai ahcun tlutluk lawmmam in pop siangpahrang, hip hop maw, pop hla, cumi ih a sang bik dinhmun an rel ciamco ka thei lo nain a thih hnuah khan a lam dan vek ti vek ka thiam lem lo ih khami pawl an ron ti, an ron por, an ron por ih anih cu a thei nawn lo. Anih tla kha a sinak a cohlang duh lo. A sinak a cohlang duh lo ih midum a si cu amah kha. Midum a si ih vunrang in a thleng aw. Vunrang in a thleng aw ih asinain amah in duh lo khal sehla a sinak ngaingai cu midum a si thotho. Ziangah maw? A ci in a si, a thisen in a si. Ruangah tuizan caan ah tluksiatnak ruangah Adam ih cithlah kan sinak hrimhrim hi hremhmun tlaknak a tling. Adam ih sualnak thawn kei ka pehpar aw lo kan ti ceng a si len Jesuh Khrih hnaṭuannak thaw khalin na pehpar aw ce lo ding. Mi pakhat ruangah mi hmuahhmuah misual ah kan can vekin mi pakhat Jesuh Khrih zar lawnglawng ah mi hmuahhmuah thiamco kan si theinak dingah hin cun kan zate hin Adam ih cithlah a sinak sual hi kan nei thluh ih cumi cu hremhmun kan tlaknak a tling. Ruangah ruk na ruk hran a ṭul nawn lo, thuphan na per hran a ṭul lo, mi na tawh lo khal len khati na um men kha hremhmun tla ding na si. Na nunnak ah Pathian thawn tonawknak thuanthu rel ding na neih lo ahcun na hna ngam sual hram hlah, duhdawtmi unau. Na chek aw ding ih na zoh aw rero ding ih na nun ah Pathian thawn tonawknak thuanthu pakhatkhat rel ding na thei lo a si ah hin cun na piangthar hrih lo. Tluksiatnak ih ruangah a ci in misual na si. Himi hi thupi zet. Hitin von sim fiang sal sehla, mi pakhat hin hmuan ah haikung pathum a nei. Hi ka sim tam ṭheu ih keimah ah cun a fiang bik ih ṭha tein rak ngai uh, nan fiang ko ding. Mi pakhat in a hmuan ah haikung paziat a nei, pathum a nei. A haikung hmaisa bik, amah naihtu bik a va ih a rah a va chek ih pakhat hman a rah lo. Ngil le cel ah. Asinain a beidong mei lo ih a va feh sal ih a haikung pahnihnak ah cun pahnih te rak rah fiofi. A lung a awi zet. A va feh sin ih a kung thumnak lawngte cu a bawr lutuk. Khai haikung, khai hai kha von ruat hnik uh. An lenglam si dan kha an bang lo. A hmaisa bik cu hai an sinak kha khuitawk ah ha a um von ti ta sehla, a ci ah a si. A ci ihsin a kung a hong um thluhmi an si. Asinain a pakhatnak kha hai a si ve ko nain haikung a ding ve nain a rah lo. A pahnihnak cu a ci ihsin hong a si. Pahnih a rah. A pathumnak cu a ci ihsi hong thotho a si. A bawr em em a si. Misual a ci in sinak in kan si thluh nain nitin ih kan nun dan ah kan sual dan degree cu a bang aw lo. Mi hrekkhat cu misual in kan rong suak ve nain lenglam sualnak tuah lo, sakhaw mi ṭha an um. Sakhaw mi ṭha si hi taksa dan ah cun a ṭha zet nain van kai dawn khamtu ih kan hmang a si ahcun a poi tuk. Kha kha Satan ih bumnak thotho si. Mi ka tawh si lo maw? Khawm rero pawl hnak ding ka ṭha sawn sisi. An in khawm ringring, biakinn an lam rero. Praise and worship an hruai, an nuam zet. Asinain a hrokhrawl a depde, ani khawm ringring le ka khawm lo ka ṭha sawn ti zawng ih an la a si ah hin cun an felnak ciah kha hremhmun an tlaknak ding ih Satan ih hmanrua a cang thei. Sakhaw mi ṭha minung ah hin an um a si. Thinheng thiam lem lo, thinheng nei lem lo. Culen mi hrekkhat cu malte lawng sual an um. A mawi tawk ih sual kan ti ding maw? Mit kham lo. Ziangvek ha ti si len biakinn lam khal thleng ve. A ziangziang mawp tikcu caan ah cun hmang aw ngah ve. Nih cu a ti ih mi lom hrawng kan ti kei cu. Lenglam sualnak pipa tuk tham lo. Biakinn khal thleng ban ve. Biakinn lo lam khal thleng ban ve. Langsar lo. Langsar zet ih sual tuah lo. Lenglam sualnak mit hmuh theih malte lawng a tuahtu an um. Sakhaw mi ṭha hnakin malte an hong u deuh cumi pawl kha. Kha vek lakah cun kawhhran hruaitu tampi tla tel awl zet. Hitawk ih LCF kawhhran hruaitu ka si, ka tinak si lo aw. Kan tel le tlak tlak cu tlak ngah si ko. Ramdang khuitawk dinhmun khal ihsin piangthar lo ih kawhhran ih hruaitu dinhmun ih um kha. Lenglam sualnak kha tuah duh khal ih a mawi nawn lo cu. Kawhhran upa na si zo khal a kaa sen tlengtleng ih sathi bang ih ti vek ka ngah nawn lo cu. Kawhhran upa na si zo kha ziang kha lo le khawn kuakfawh a mawi nawn lo. Pianthar ruangah si loin kawhhran ih ṭuanvo pakhat khat kaih ruang ih minung ih sup ih sup aw, spring nem vek si. Kawhhran hna ṭuan nawn lo le cu thlahdoh aw sal. Kawhhran hna von ṭuan sal le von suah aw sal. Nun ih thleng awknak um lo. Asinain hnaṭuan ruangih Pathian mithmai zoh si loin minung mithmai zoh ruangih thleng aw an um ho kho. Minung kan bang aw lo. Misual kha langsar sualnak tuah lem lo, mi piangthar pawl hnak hman ih ṭha sa khomi a pahnihnak ahcun suupaw ṭenṭo ih a lenglam a langhngan sualnak pawl hrial. Amah lawngte cu sual ve thotho, sual lo rori cu si lo. Saya hmuh lo hrawng ih sual kan ti kei cu. Atu cu hoi duk do rero hi saya an um lo pi maw? Kawhhran hruaitu an um si lo maw? Ti tiang a pathumnak cu zo cio khal in hi pa cu hi nu cu kan ti. Nunau dinhmun in kan rel a si len Malaysia dinhmun ahcun ṭongkam mawi lo deuh si nan thei thiam hram uhla. Ar kan ti le ve te cun a dik ve kan thei cih mei. Ka ra thlen tikah khei ka thei thiam lo cu. Kan lamah kan hmuh dah lo tikah khan kha. Hitawk tah tu Malaysia context cun ar kan ti le ve te kan thei thluh. Mipa si khal len. Khualak hi an feh si theih theih mei. Zing an thawh pek a si an lu a sah mei. Ye, ngam maw? A si lo le khon kha. Anmah le hiti minung hmuhnak hrimhrim khal hin zu le sa, zu vanak ṭhat lonak hi nung an um. Minung ah hin phun thum cutin kan um. Piangthar lo ciauciau kha. Amah lawngte cu minung tahnak ahcun, ayo, a khi phate mah khi, a khi zu tama khi, a khi si tama khi kan ti nain, a ngaingai cun na piangthar lo a si len nan bang aw thotho Pathian tahnak ah. Annih pawl kha misual a si ih, misual an sinak vek ih nung pawl an si. Nang kha misual na si ih, misual na sinak kha minung hmuhnak ih langsar ih tuah lo men a si. Misual nan sinak ahcun nan danglam lo, nan bang aw thluh. Kan fiang thei ko maw? Mi tampi cun, curuah piangthar lo pohpoh cu zu na in maw, in lo maw, taksa dan in ziang sualnak na tuah lo khal a si len, nangmah ih nun ah khan si tama, zu tama thawi bang aw sualnak Pathian hmaika ah na rak nei thotho. Cumi kha hremhmun na tlaknak a tling kan tinak sinak sualnak kha si. Cule sinak sual kan timi le tuah sual timi hi a bang aw lo. A hleice in Pathian kan ton hnu ah tla cun hi tuah sual timi nitin nunnak tla hi cu kanmah ah hin a mal in a tam thei. Pathian kan naih dan ih zir in amah lawngte cu sinak sual timi Adam ih cithlah kan sinak kan thleng thei lomi a um. Cumi cu pakhatnak ah ka duh lo tiin ṭap rero khal lo, rawl ul mengmang khal lo, hlon a theih lo sinak sual kha. Curuangah Pathian in lo hlonter le in hlonter a tum lo ih, sinak sual ihsin van kai tlak na si lo, na zuamnak in ka hnen na thleng thei lo ti in theihter kha, kei hi cu cu ka si ti na pom ding kha Pathian duhmi si. A pakhatnak ah sinak sual, Adam ih cithlah na sinak kha na hlon thei lo, na sir aw thei lo. Ziangvek ha ti si len, na nu le na pa ih fa na si kha na sir aw thei lo. Ka nu le ka pa an si ka duh lo tiin nan innchungsuh sazin maw pakhatkhat na tuah khal len, minung hmuhnak ahcun na thleng thei men thei. A sinak ngaingai cun na nu le na pa ih hnen ihsi ra suak na sinak kha na sir aw thei lo, na hlon thei lo. Kan fiang ko ti. Cuvekin sinak sual, amah lawngte cu tuah sual timi cu kan bang aw lo. A hleice in Jesuh Khrih kan neih hnu tla cun Pathian kan naih dan ih zir in kanmah ah kan sual a mal vivo. Sual tuahnak ah Pathian kan naih tikah amah lawngte cu Pathian nei lotu hrangah khal suup awknak ihsin hitawk ahcun kan bang aw lo. Minung dan khalah suup aw thei an um, suup aw thei lo an um. Ei in thu khalah sir awk a theih lo ih sinak sual cu a si nain thil pakhatkhat na tuah sualmi cu na sir aw thei. Tuahṭhimnak ah mi na thawi ciamco. Na ruat ruat ih, khai ka nundan hi a mawi lo tuk lawmmam na ti, mi na thawi duh nawn lo. Asinain na sinak sual, hremhmun na tlaknak tling sinak na neihmi kha a ziangti zawng khal in na sir aw thei lo. Cumi kan kaihfeng, kan theihfeng thupi tuk. Culen a pung thei lo sinak sual na neihmi kha. A co tam, a co mal kan um lo, kan zatin bangran in nikhat ah nazi 24 hi Pathian in mi hmuahhmuah in pek vek hin hi sinak sual hi Adam ih cithlah minung zatin kan co thluh. Amah lawngte cu nitin ih sual kan tuahnak ahcun kan danglam lawlaw. Pathian a nei zotu, rundamnak a co zotu tla cun sual kan tlansan vivo tikah kan nunnak ah sual tamtak tu hlan ih Pathian thawn kan pehzom awk hlan ih kan nawmpimi pawl kan thlau vivo, kan hlon vivo ih kan tlansan vivo ih minung hmuhnak khalah langhngan sual tla hi cu kan hlon zet. Tu kan nih LCF khalah kan si ho kho. A hlan a liamcia kum 5 hrawng ih lamzin kap ih a ziangziang maw si lo le mi seherhmi kum hnih khat ah Pathian duhnak ruangah zu thlah, kuak thlah, asilole dik lo zet ih nunnak pawl thlah ih thianghlimnak lam pan ih a nung an um ko. Curuangah hi tuah sual lam zawn ah hin cun a pung in a mal thei. Culen sinak sual hi a kiam thei lo, a ṭhang in a kiam thei lo, asinain na tuahnak nitin na nunnak cu a kiam thei, a ṭhang thei. Cumi ah kan zatin sinak sual hi kan nei thluh ih rim a theih lo. Rim a theih lo ruangah Baibal ih in simmi kha ka sinak a si ti kan cohlan kha Pathian in duh. Hi sinak sual hi ka neih ruangah ruk ka ruk lo khal le thuphan ka per lo khal len Pathian hnen ka thleng thei lo lawlaw, keimah tein ka rundam aw thei lo ti hi Pathian in theihter duhmi si. Curuangah Pathian ih cohlan tlak ding ih zuam rero cu lu ih lungtum khit vek a si. A ṭhahnem lo, kanmah kan namen a sawt lo. Cu hnakin kan sinak Pathian in simmi kha cohlan ih pom sawn ih mi cak lo kan si ti thei ih in bawm theitu a um maw ti dap sawn, hawl sawn ding kha Pathian ih in forh duhmi si. Pathian ih dan in pekmi khal in misual mi ṭha lo kan si kha in theihter ih cu in theihtermi cun Pathian kan pan ding kha dan ih tumtahmi si. Thlalang kan va zoh awk tikah thlalang in in kholh fai lo, si lo sawm. Asinain thlalang in, "Na hmel a bal, na kor hngawng a dik lo, na umdan kha," in ti ih cutiin kha kan rem aw, si lo sawm. Cu vek si. Pathian in in duhmi cu Adam ih cithlah na si ruangah Pathian thawn pehzom awknak thuanthu rel ding na theih lo ah hin cun ziangti zawng khal in vanram ka kai ding tiin hnangam men hlah, ziangahtile Adam ih cithlah sinak sual kha nangmah tein Pathian hnenah cumi ihsin na thian aw thei lo. Ruangah kan von zoh asile tluksiat hnuah cun Pathian bang nawn loin rulpi kan bang thlang ih Satan ih fa ah kan cang ih nun tenum, nun bawlhhlawh Pathian hmaiah kan si ih seding let kan thinlung khal a si. Kumkhua thihnak hmabak kan si thluh. Sal le siahhlawh, Satan ih control, Satan ih ukmi ah kan cang thluh ih Pathian ih thinhengnak tuar thluh ding kan si. Cuih mizia hmuahhmuah kha kan hnenah a um le kanmah ah a bet cing hin Pathian hnen kan thleng thei lo. Pathian umnak ah kan um thei lo. Ziangahtile Korin kuat hnihnak bung 6 cang 14 in 16 kha Baibal kan siar nawn lo ding. Kan von zoh asile Ca Thianghlim ah kan hmuhmi cu sual le ṭha an um tlang thei lo. Tleu le thim khal an um tlang thei lo. Cun Satan le Khrih khal in remawknak, bangawknak zianghman an nei lo a ti. Kannih cu Pathian ih huatmi mizia kha kanmah um thluh ih Pathian le thianghlim Pathian a si tikah, rinum Pathian, dik Pathian a si tikah, Pathian ih duhmi kan duh nawn lo ih Pathian ih duh lomi sawn kha kan duh. Curuangah kan nunnak ah Pathian ih runnak a tel lo ah hin cun ziangti zawng khal in Pathian hnen kan thleng thei lo. A khai a, cu lawmmam cu Asa Henry, ka nu le ka pa tla pastor, Pathian hnaṭuantu an si si. Kan nauhak tet lai si in thla in camsak ringring si. Ka nu le ka pa ih thla in camsaknak zarah tla Pathian in zaangfah ko lo ding sawm kan ti men thei. Ezekiel bung 14 cang 14 kan ngai pei. Mi ṭha zet a ti. Mi ṭha zet a rak simi pathum Noah, Daniel le Jacob khal um hman hai sehla an ṭhatnak cun anmah ih nunnak lawng a hum thei ding a ti. Cungnungbik Bawipa Pathian in a sim. Mi ṭha bik, mi ṭha Noah, Daniel le Job pawl khal in anmah ih nunnak siar lo, anmah ih ruangah an fale pawl an zumnak in a kep thei lo. Curuangah kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, midang le kanmah kha in zum kep thei lo. Kanmah rori in hi kan tonmi kan sinak, Pathian hmaisualnak lak ih ta hi Pathian ih runnak kan co a ṭul. Kan pumpak rori in kan co a ṭul. Cun hrekkhat cun sum le pai hi Kan neih cun a tawk ko, tiah a ruattu tla kan um men ding. Kan Laimi dinhmun cikcik cun kan um lo tla si men thei. Asinain Kawlram lam dinhmun ahcun Kawlpa pakhat in a rak simmi ka thei dah, puaisa a si. Kawlram ahcun sumpai um ahcun ziang hmuahhmuah theih a ti. Tu Malaysia khalah ṭongnak kan ti ṭheu, sumpai um ahcun ziang hmuahhmuah theih. Minung le minung karlak ih pehtlaih awknak cu a theih men thei nain Pathian thawi karlak ih pehtlaih awknak ahcun kan sumpai in Pathian kan tlun lungawi thei lo lawlaw. Sumpai thu thawi pehpar aw in lennak rinsan a ngah lo. Kan sumpai rinsan a ngah lo. Thufim bung 11 cang 4nak ah thihnak a thlen ni ahcun lennak hi a ṭhahnem lo, Ca Thianghlim in a ti. Khami kha Chin Standard Version ahcun thinling in a ti. Thinling ni ahcun lennak in ṭhathnemnak a nei lo. Pathian thinhengnak ni a relnak si. New Living Translation ahcun thuṭhennak ni ahcun lennak in a lo run thei lo ding. Pathian thuṭhennak hmaiah na ding leh ding. Khrih thawn pehzom awknak nan nei lo ih na nun a liam pang, piangthar lo na nun a liam pang a si ahhin cun Pathian thuṭhennak hmaiah na ding ding ih na lennak in a lo run thei lo ding a ti. Saam 49 cang 12nak khalah minung cu a lennak in thihnak ihsin a hum thei lo. Saam 49 cang 7 le cang 9 ka run siar bet ding. Zohman in amah ih nunnak cu a tlen thei lo ding. A nunnak ih man cu Pathian a pe thei lo ding kha. Ruangah kan nun theinak dingah kan neihmi sumpai in maw a ziangziang maw Pathian hi kan tlun thei lo, kan peknak khal in. Kanmah te hin Pathian lungawi ko hin tluksiat hnuah hin minung hin a ziangti zawng kan zuam khal le Pathian hi kan lungawiter thei nawn lo. Satan kut sung ih ta khal hi kanmah tein kan suak thei nawn lo. Ziangahtile a nunnak ih man cu a khung tuk hi a ti. Thihnak ihsin humhimnak ngah ding le kumkhua nunnak ngah ding ih a pek theimi hman in a daih lo ding a ti. Ruangah tluksiatnak ruangah Satan ih mizia, kan nunnak ih iksiknak, ṭhatlonak, bawlhhlawhnak, cumi pawl hmuahhmuah a ummi thawn kan nunnak ah Pathian ih thlengnak a um lo a si ahhin cun Pathian ram kan lut thei lo ding. Pathian ram kan lut thei lo ding. Tuihsun ah khan tawite ka run sim ih ka kharnak lamah hitin run sim ka duh ih, zutama pakhat, zu duh zet, cumi kha Sunday zingah an pastor te inn ah a va leng. Hi pastor te hi mi fel zet an si ko ding, ka uar zet. Kei tla cu ka neihpi thei lo zingah, Sunday zingah rawl ei hlanah sungkhawm an rak nei. Cucu sangka von king laklawh ih, "Ai, rung leng aw, pastor na rak welcome." Anih khal va suah le mawi nawn si lo ih, cuih zutama cu sungkhawm an neih sung cu a vong to ve. Pastor cun Pathian thu a sim ih, cuih zutama khal cun lungkim si awm tak hin a lu tla cu a rak su ve hitin. An ṭheh, an ṭheh ih vancung ih um kan Pa timi Bawipa thlacamnak kha an von cam rual ih, an ṭheh amen ti le ve tein a rang thei patawp in khai zutama khan sangkapi kha a nam ong ih a suak cih ngal. Ziang khal rel nawn lo a suah cih tikah pastor cu thin nuam lo in a dawi thlun ih, "Ai, tuzing cu kan nah rawl ei ta aw." A hei dawi ih a ko mengmang nain a hoi kir duh nawn lo. A rang a rang in a tlan suak ih, khuitawk ha va pan ti si len a rualpi pawl, zutama, phetama pawl hnenah va thleng. A tetti vong khanmi kha dang, ani tetti khanmi cu, "Tuzing cu ton lo ton ka nei. Tuzing cu ka cang selaw ziang saw. Khai, kan pastor te inn ah ka va leng ih, sungkhawm an rak nei ih, Pathian biakkhawmnak an rak nei ih, caan a rei tuk lawmmam, kan ning tuk lawmmam. Thla cu nei sehla thla bun in zam hloh mei ka duh. A si lo hmanah leikua cu um sehla leikua sungah luh mei ka duh." Ziang ruangah si pei Pathian biakkhawm kha cuti a hrangah nin um, a hrangah phurrit thil dang a si lo. Pastor te sungkua ih an neihmi Pathian duhnak, Pathian duhdawtnak mizia, piantharnak mizia kha khai zutama ah khan a um lo pante. Khai zutama ih nun ih a ummi, a halmi, a duhmi, a uarmi kha Cumi le hitawkah Pathian a duhtu pawl ih an nunzia, an duhmi Pathian biaknak zia kha a bang aw nawn lo. Curuangah duhdawtmi u le nau, Pathian ih rundamnak tel lo cun, Pathian ih zaangfahnak tel lo cun, minung hin ziangti zawng khal hin Pathian hi kan lungawiter thei nawn lo. Mark bung 3 cang 27nak kan von siar a si le, micak pakhat, cumi in a inn kha a kilkhawi ih, cumi a inn a kilkhawi kha amah ṭem bet ta lo hrimhrim in a inn sung ih thilri kha zohman in an laksak thei lo. Umzia cu a inn sung ih thilri laksak ding cun cuih micak rak kiltu kha a nehtu a um ṭul, ṭawn bettu um a ṭul, ṭawn beh ta lawngah a sung ih thilri lak a theih. Cuvekin kan zatein tluksiatnak ih ruangah hin Satan sal sungah kan tang thluh ih kanmai cahnak in zohman suak thei kan um nawn lo. Egypt sal sungah Israel faate pawl an tang thluh ih an ning tuk, har an ti tuk, an ṭap, an rak rero nain anmah tein zohman an suak thei nawn lo. Sihmanhsehla, lungawi um ngaingai cu Evi le Adam khal an tlusia ko nain Pathian in, "Ah, nan hnoksak," tiin a metthat siang lo. Pathian hin metthat in minung dang ka tuah men ding ti khal sehla a ti thei, a tuah thei. Asinain amai bangpi rori a tuahmi minung cu sual bumnak ih ruangah amah thawn kumkhua ih ṭhen aw ding, hremhmun ih kan tla ding, hremhmun ih an tla ding kha a ngai ngam lo ih, duhdawttu Pathian cun duhdawtnak in Eden dum ihsin kha savun hnipuan a pe hai si kha, an ningzah khuhnak ah duhdawttu Pathian cun duhdawtnak thawn a dawikir sal. Evi le Adam a dawisuak ko nain duhdawtnak thawn Pathian in a dawikir sal. Nangmah le keimah khal tuihsun ni ah Pathian hmaika ah kan dinhmun tluksiatnak ruangah hin kanmah tein ziangti zawng khal in Pathian lungawiter thei nawn lo kan si ko nain Pathian cu duhdawttu Pathian a si ih ruangah hin in metthat siang loin kanmah in in bawm aw ti hna hman kan thiam lo tikah amah thawi kan pehzom awk sal theinak dingah duhdawtnak thawn lamzin in sialsak sal a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah duhdawtmi unau, Pathian thu tuizan ah cun khatiangin ka run duhtawk ding ih, tluksiatnak ih ruangah minung cu Satan kut sungah kan tang ih, zohman kanmah tein kan tal thei lo. Asinain cutawk ihsin cutawkah kan thuanthu a cem lo. Cutawkah kan thuanthu a tawp lo. Cutawkah tawp ta sehla cu a poi zet ding. Cu hnakin cumi hnuah cuih thuanthu sia zet kan dinhmun a si hnuah thuanthu thar, thuanthu mawi, thuanthu nung Pathian in in tuahsak. Cumi cu Pathian caan ṭha in pe si len thaisun lam ah kan zir peh vivo ding ih, zaangfah tein rak ngai peh ṭenṭo hai ding khalah ka lo sawm hai a si. Kan dinhmun siatzia thei in keimah tein Pathian ka lungawiter thei lo, hremhmun rori ka tla ding a si hi ti thei aw in Pathian runnak beisei ih Pathian ko ih, Bawipa, nangmah lo hmuh ka duh, nangmah lo theih ka duh, nangmah ih rundamnak theih feng tengteng ka duh ti ih tuizan rori ah Pathian thu kan theihnak ihsin Pathian ko ih Pathian lam hawi ih cutiin Pathian ih duhdawtnak co ngahtu kan si theinak dingah kan dinhmun sia bik ih kan dinnak ihsin Pathian lam kan hawi theinak dingah Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi. Sile Pathian thangṭhatnak kan run nei sal ding ih, Jesuh lawng kan damnak timi Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding. Thlacamnak nei uhsi. Tluksiatnak ruangah Pathian hmaiah mi bolhhlawh, mi tenum, thil ṭha a cohlan tlak tuah thei lo, hremhmun tla ding, Pathian thinhengnak tuartu ding si hman nungla, Kan mawh kan sualnak thei keukeu cing ih, in duhdawt thotho ih, caan ṭha in on ih, rundamnak kan tuah thei lomi in tuahsaktu, cemni nei lo kan Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruai hnangam daihnak cu Pathian fa nan zate hnenah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Zaten lungawi.